¿Qué está pasando aquí? No, cuando no, cuando no viene la compactadora y te miraron gordito y te dijeron, tú compáctale, tú compáctale, tú que tienes poquito más peso. Nomás por no rentar las bailarinas para que compactaran aquí. Ya como uno tiene media librita de más, ya quieren que uno le ande pisoteando aquí para compactar el piso. Áyale.